Чираттағы құтлау хаты Гибадуллиннарның бәйрем табынына йол алған. Рәхим итеп тыңлағыз. Біздің ғазиз балавыз, улыбыз Гибадуллин Ильяс Хабибулла улының ұлық юбилейі. Ата-ананың балаға болған хис тұйғыларын, изгі тілеклерін сөз біләнгіне йозып та, әйтіп тә бітірерлік түгіл. Қадірлі улыбыз, сиңа туған күніңді тілеклеріңіздің ең ұлысы сәлеметлік тілейбіз. Ұзын ғұмір, бәхетлі тұрмыш, оңышлар, матур һәм мол тұрмыш тілейбіз. Ата-ана үшін һәр баласы қадірлі. Улым, син дә біздің үшін иң қадірлі жанларының бірсі. Син кішкенеден үк жауаплы, түплі ақыллы, матур ой фикірлі болдың. Өзіңнің көңіліңе ұшаған хүнеріні таба білдің. Иң ауыр үлкелерінің бірсі химия технология институтын тәмамлап, қызыл армия сафларында қызмет етіп қайттың. Барыбызның дағырурлығы, нәсілібізнің өрнек бір баласы болып, бүгінгі күнге қадар Сызранда офицер болып, қызмет юлыңна дәуам етесің. Балаға неше яш толса да, ул әти-әне үшін барыбір бала болып қала. Улым, сенің оңышларың үшін шексіз сүйінебіз, бұршуларың үшін күйінебіз. Бүгінгі ғұмыр бәйрәміңні ортақ етіп, барыбыз бірге сені тәбірік етебіз. Ғұмырларының қадірін біліп кіне, еш әлі жерде қуанып, сәлемет бол, бұршу хәсрәт көрме, тұрмышларың тұрсын нұрланып. Сенің еш ол әлләни көп түгіл, тырыш әйде юзге жетерге, ясын юзге жетіп шатлық білән, бірге-бірге ғұмыр етерге. Иңізгі тілеклер білән әтиегіз Хабибулла, әниегіз Фәхимә сізіне тәбірік етелер. Yeah.